Entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding in a hiai a ka kiang a tu i khenkhat in a i bazar khong hiai a Thangzam Road khong a i van lei di khong na pai uleh na mu a na theih pah uh ka lamen a. Amah ahihleh BS Selection neitu Biaksang ahi a. Amah toh tuni in a i second hand toh kisai i houlim ding a, Lamka miten kha second hand i kipahpih chiat mahmah ua, kuapeuh in a i van hoih deuh bang kha i second hand khong hi tangpi ahihman in a i kicheina tak ban a i silh leh ten kiman chik a lei theih ahihman in a hiai toh kisai Lamka ten a i ngaihnat ziak un a tuni in a second hand toh kisai kha hiai heutupa Biaksang toh houlim le chi hi. Tuni hun hoih tak non piak theih ziakin na tung a kipahthu kon gen ua. Nang hiai Lamka a kha second hand zuakna bangchi kum vel a pan non pan nai dia leh? Ka pat taktak pen sang in a second hand toh kisai a ka na kibawl khak dan maw. 97 a kha galbuai. 98 a kipat kha second hand dawr ngak kipan. Oh. Chi dan hi. 98 a pat second hand dawr ngak kipan in tua kei private a hiai run ta chi din te. Oh, hiai BS Selection kha i bangzah bang dawr bangzah bang na nei a leh? Tu lel a a dawr a mal a shutter a gen a chu shutter 16 lam hi din chi ni lele. A dawr a gen a chu guk. Dawr guk maw. Ok. I tam mahmah. Ahihleh i khang i chi hiam maw, a pan a omdan chu mi dawr ngak a hiai tan hong tung na hi a leh? Tua dan hi. Thupi mahmah maw, hiai dan a hong kipan tou, hiai tan tung zou na hihna. Huai hun sung a bang a na muh khiak khenkhat business toh kisai, i nang kuate dawr bang a masa vaite dawr khong a diam 98 khong i chih chia sawt pek hita maw. Huai hihna ei mi mah dawr khong a pan i chang khang tou na hi a leh? Ei mi hilou, Bengali te hi un chin, a min kha Badal Chanda maw. Tripura te hi un chin. Amau leh kum sawtpi hiai Lamka na om khin. I sangsang leh na in tek zaw phial khop ahi ua. Tuin chu amah si ta maw. Amah kiang a kha chia ngak tou den chi din te. Ok. Amah kiang ngak tou den in, ka zi neih chi ni. Ka zi neih kha 2007 in chin, 2008 lak vel a amah kiang a pat a in tuan khia chi dan hi. Oh. Ka hon dong kha diam a nan. Amah kiang a pan a kha 2008 khong a i pai khia maw. Kum 10. Kum 10 val. Kum 10 val khong amah kiang a om chihna maw. Mun dangdang a pai lou maw. He, he, he. Ok. I bang a business toh kisai, i na theihna thuk mahmah din ka gingta hiai. A diak in a i second hand a na kibawlna toh kisai bang. I khenkhat kha, nang hiai tan hong tung tou na hi a. Mi khenkhat bang kha second hand hon zuak un chin, i kizuak mang chih bang om thei maw. Hong kipan un bangtan hiam nung a kha, i kikhak mai ahihkeileh bat toh pum dim chih khong bang mi khenkhat om i zak khak om a maw. I bang ziak ahi dia, hiaite kha bang a nang experience tungtawn in a mi khenkhat bang hong kipan ut bang om ta leh maw. Hiai hi dia poimoh ahi chih khong na share ut bang bang ahi dia leh? Tua i chih bang a, second hand kha min khenkhat ten easy sa un chin. Lele huai easy va chih mawk, easy a sak nau a ziak khat kon gen a. A bel kha 80 kg, 100 kg chih khong, 50, 45, 60 kg chih khong pai e chin. Huai kha a tehkhinna dia 15,000 lak uh bang hita leh. Huai sung a piece tampi hong om maw. Huaite per piece a bangzah rate chih khong khuat chiang ua a tangpi kha 30, 50, 70 chih khong maw. Hong tung ei chu. Au chih leh bazar i kai chia min 200, 300 khong zuak uh chi. Huai kha easy sau ka chihna maw. Huai kha na hi hetlou dan ahi a. I khenkhat ten kha tua dan a easy sau a neih sunsun khong 20,000 nei ten 20,000 man, 30,000 nei ten 30,000 man hi chia lai in a hon hong chiang ua kha a zuak di dan, a group khen di dan hong buai ta uh maw. Hiaite bangzah zuak di, hiaite bangzah zuak lou di chih chia group kikhen vek hi ven. Tuate khong khang buai un chin. Chiang buai chiang ua kha, a van la hoih vek lou ahih chiang a. A neih sunsun huchi hong kipei mang in. Maw. Huai zoh chiang a kha, a huai a manna pen uh recoup na dia. A sum neihsa uh lah 20,000 bang capital lak ah 10,000 khong mu kik uh. 10,000 man lah bel man om khol lou maw. Huai a honsa pen uh, a manna pen recoup na dia kha, midang sum 10,000, 20,000 interest hon la ta uh chu. Hon lak chiang ua, a van a kipat a, a profit a muh uh toh. Maw, huai interest midang sum a piak di uh kha hong ki balance nawn lou. Huchia khatvei thuai lou, aw lou lou, hichia mang hiai, mang hiai, a tawp chia tai mang chih khong ni. Innkuan nupa kal kikhen chih khong. Bang leh om hi'n ka thei. Ahihleh hiai kha, bang a nang muhna dan in a, mi a lung, a diak in a numeite bang kha, lunglutna hia maw, second hand zuak chih khong kha. Tua na gen bang a bel hong chih khong maw. Mi tamtak lunglutna hi'n chin bang a, ahi, huai dan dia, a bel khong lak a hon pen kha, a danger hi'n na thei hia, ahihkeileh bang a, a kipan khol lou, a bel khenkhat khong ana la un zuak maw. Leh a bawl nawn lei khol lou chi dan deuh khong hih chi ahi hia bang a. Hih chi, chi lou chi chu ken leh zaza chu gen ngam lou maw. Gen thei lou chi ni. A mi a kinga lei thou. Khenkhatte kha mahni sit leh teng di deih ziak ahi chia bel a la un. Huai amau sit leh teng di lak, amau deih zah lak nu kha. Hichia mi kuahiam khong zuak sak uh maw. Tua dan ahi a. Banah, bangchi dia hiai, amau chu a neih ziak ua hi uh maw. A neih ziak ua hi uh chin. Hilele khenkhat kha neih ziak hilou. Innkuan tua sang a kang zou kha dia chia hi te khong maw. Tuate khong a dia chu. Tua a nei mahmah hi a, mu dandan a zuakte toh a kitun ding sawmte kikal kha. Buaihuai petmah chih dinte. Huai kikal om tham di mah maw. Second hand kha, a hoihlou chi hiam, reject i chih khong bang om sek maw. Bel khat na om chiang ua kha, a hoihlou leh hun khop om kha thei hi na maw. Bang a nou nang bangin tua bawl na hia? Second hand i chih chiangin, bang a a reject bang, a hoihlou khenkhat bang om khawm sek chih kha, en ken leh kan theih dan ahi maw. Huai na a bel tampi tak na lak uh ngai di, nang bang kha dawr guk bang na bawlna kha bel tampi na hon khiak khong ngai di hia maw. Huai a zuak theihlouh hun khop om din chin, huaite bang chin na hih sel ua leh. A zuak theihlouh omlou chi a leh chu kigen khial di maw. Om zek om. Tuate kha kei hih dan chu a khente workshop ki contact in. Workshop a gari nul siang na di khong. Chia bora pi khong hong lau maw. Huchilou kha hiai pangalte. Chia a lomlom a maw. A hong la khong a mon tuate uh chia. Ki pe top mai. Pe top chi a thawn a chu hilou. Kiman thei top a maw. Tua dan a kipia. Ok. Tua hiai i Meitei gal khong in a na second hand laklutna khong hon buaisak ban hia bang a koi khong apan na laklut deuh tangpi ua leh? Buaisak ban. A bul tung lam chu buaisak ban petmah chi di. Hilele hun hong pai zel kha khat kha nih nung a chu Aizawl lam tuan a kila in. Delhi apat Aizawl, Aizawl apat Lamka, pickup te khong kipua, ken che truck lian te khong a maw. Kipua in. Huai nung chu phai lam sang a leh puak man kiman zaw thethup. Oh, huchi thei maw. Chi di. Nang tuna bang a hiai na dawr te ah semtu bangzah bang na employ zaw a leh? Tu lel a, a pangte, a khente college kai toh pang kuan pawl khong om maw. Tuate khong toh a vek a gawm a chu 26. Oh, amau kha bang a a khalou a na piak ahihkeileh ni tha dan a? A ni tha dan a pia. Ni tha dan a paisak maw. College kai ni a kha college kai top chiang a hong kuan un huchi lou off ni chia chu zing apat khak tan maw. Tua dan khong. A tuate chu mi tuam lua leh khol lou kei tute khong mah maw. Hong Chin u chi lou, tua permanent a ngak te khong le college kai kawm, exam un chia va exam chi khong maw. Khat le nih khong chi om zezek e. Second hand dawr bawl kha Lamka bang i et leh tam mahmah maw. Bang a hiai nou kikal bang le competition omlou theilou din ka gingta. Huai hi na bang a nang haksatna khenkhat na tuah uh bang ahihkeileh bang a hiai dan a pan kila tou zel ahi na chih uh haksatna khong bangbang khong na tuah uh mahleh. Mi a tam lam ahi chu kipahhuai. Number one a maw. A tam lam ahi chu kipahhuai. Inchin huaite bang mun khat khong a, a tuamtuam a, veng tuamtuam a hilou na, a area deuh a bang ki om khawm lai leh. Huai kha hoih sem lai di. Hileh leh a huchi dia kha, a dawr mun leh mawl di bang leh hong kichup vek lou maw. Huchia a dawr bawl tam chih ziak a haksatna va tuah luat a dawr neite toh dawr neite kikal a chu om lua in ka thei kei a. A competition chu business hi ziak a chu om tham maw. Competition i chih chiang a kha a sum nei nei hong hi sim. A sum nei nei in a hoih la zou, a bel a zuak te leh a sum nei nei pe uh chih dan deuh te khong Delhi lam hi na, a phai lam hi na, Aizawl lam hi na, a Lamka hi ta leh leh maw. Huai chu number one a, a sum nei nei payment zou di te chu a dawr uah van hoih om chih. A payment zou lou di lah a gin a gin om maw. Tuate pawl bang leh chu hi veve thou. Competition a bangchi dia a vual zou maw. Competition chu omlou theilou business maw. En leh tua van i dawr kiang te khat khong in van hoih a hoih khat khong hong huai dan deuh khong i zong chiang a ana om nawnlou chih khong maw. Competition ut in ut leh leh a van in daih lou chih bang leng om thei. Business hi chiang chu competition omlou theilou chih di hinte. Bang a, a man a rate kha nou kibawl hi din ka gingta. Maw tangpi na. Huai na, a sang deuh a ana zuak bang ahihkeileh a niam lou deuh a ana zuak chih bang huai kikal khong om kha hia bang a. A sang zaw deuh a, niam zaw deuh a, MRP omlou chiang a maw second hand i chih chu. Tua bel khat ka hong pen kha a hoih kei a leh chu a hoihlou pipi tampi a va zuak teitei ngaihna dan omlou maw. A hoihlou pen kha a zuak khiak khin a huai sum a bel man i muh kei leh leh bangzah hiam bek behlap a huai recoup na dia. Dan lam a ka gen dan deuh a maw. Hih pah fit fit chu a hoih pen. Second hand kha ken leh mun khat a ka va etna kha fixed price maw, fixed rate dan in a hon na zuak mawk a, hon kia mut lou. Huai dan deuh om mawk in chin second hand i chih khong a fixed rate a i chia va zuak zazen hoih dia kilawm dia dawr sunga om te khong maw. Hoih dia kilawm dia chih chu a hoihna lem a kilawmna lem chi ni. Maw, side khat. Hilele tua kou dawr hiai sunga bang a dawr sung lama om teng ka khai teng chu fix hilou hi chu. Tekhin a dia kamis te bang 350 sa in 300 khong a pia maw. Coat bang sang leh 200 khong sa in 1000 khong a khen chiang a 800 khong pia pawl bang om maw. Hilele huai in mai a ka koih teuh leitual a ka phah deuh teuh chu tuate khong chu fix hi tangpi. Fix hi chih hang a tekhin a dia 200 man bang ahihleh min thum ka la di 500 non pia chih leh chu kipe suk gawp gawp zel maw. Chia MRP omlou chiang a fix chia va chih bur theih hilou zaw. Khatvei ken leh chapal ka lei dek a kha huai dan tuak mah ka hi a. Huaiziak a hiai kon gen ahi a maw. Chih chu ka lungsim a om luat ziak ahi a. A ziak ahihleh mi khat in a hon lei sawm a, hon dek leh chu second hand ahihna, i kiam theih mai leh, ahihkeileh i kiamna di zah pen toh, hichi'n a sakhawm in a maw, hiai zah kon kiam chih khat om hen la, 500 mat leh 600 ahi a, 500 in la chih bang maw. Huai dan te siam leh ka chih man e maw, ei lam dawr ngak te kha a tangpi a, hi buk buk sek a maw. A nuam a nuam lou om hi ve aw. A chang ahihleh kiu chi khai tho. Om buk buk sek i huai kha, vai te khong min a naihna uh leh huai dan khong hi din ka gingta. I a tangpi a maw. Second hand toh kisai kha, saptuam bang in leh nak takin a one day market bang kibawl sek maw. Veng sung ahihkeileh, hiai a bazar lak khong bang a leh, microphone, sound box khong toh one day market bawl khong om sek, huai te khong in bang a na business hon sukkhakna om in na thei a? Hiai cha chu nak suk khak lua chi di. Tu ta din maw. Nikum a le, tua hiai ka omna kha area kha Thangzam Road area in chin. New Bazar maw. Nikum a le, self help group kichi pawl khat hia, ahihkeileh saptuam hia chih chu kei le ka chiang chiah kei a. Hia public ground sak a, town office om i ven tua mun a, va kihoupih un ni khat a hiai zah. Ni khat tun man 1000 hia 2000 hia, chih dan a va kihou un. Huai amau phalna kha. Hia Nute Bazar kong hong tu un chin. Huai chu nikum a le market chu hon su se mahmah a ziak i, hon gen sau deuh leng hiai kha. Kou tua second hand dawr bawlte trade license nei a, trade license nei a dawr bawl kei tau chu. Huai kha, season, unseason maw. Season i chi, tua bang November hita in chin mi dawr a om di om lou maw. November, December, January chih khong kha tangpi a kou a dia season in chin. A huai kha kingak kenken mai maw. January, February apat khong chia. Summer lai khong bang mi le om khol lou. Chia season hong tung di kinem tak khong a ki om in. A season hong tung tak chiang a amau i kiang khong a na chih bang a sound box khong zang a one day market hia, ahihkeileh 4 day market hia, daily market hia hong bawl uh chu. Huai chu hih chi chu ka sa kei ve. A saptuam zong ahi na. Self help group hi lele maw. Saptuam kou tua ki omna saptuam a tuailai pawl in le tua dan one day market veng sunga van tuamtuam khong kaikhawm sek un. Huai fund drive na dia maw. Tua kha zuakna nei sek uh chu hi leh le mi trade license nei a a kivolh diudeu na lak a kha zuak ngeilou. Huai a, biakin compound sung ahihkeileh, mahni veng sunga mun lemtang khat khong a maw. Saptuam mite kiang hiai ni chiang one day market kibawl di hi hin chi khong a theisak un. Huchia le zuak zuak thei thou. Ahihhang a ka theih khelh kei leh ken chu ka va mu chiah kei a tukum le tua dan a Nute Bazar kong a kha hong tu om zek un chin. Hiai kha i theih leh thuneitu lamte'n maw. Trade license a kum a kum a ki renew gige te maw. Tuate amau mah in hon piak ahih chiang a tuate hon angvan deuh uh hen lan. Huchia a season sung chauh a, hih utte khong chu ana nawl khin sek leu chu. Saptuam i chih chiang a budget nei a pai. Maw. A budget muh khiakna dia chu amau le a na tuamtuam, hih dan tuamtuam chu a hih uh ngai. Ahihhang a huai pen kha amau te kivakna hilou hi chu. A kim a kiang a omte chu a kum a khua a kivakna a zang. Khente bel man tampipi ba, huaite kha Christmas season zoh chiang a bel man bat te uh clear ngai chih khong. A huai mahmah zon khenkhat in lamen in chia bat khong ana pia pia uh maw. Nikum a bangzah hiam bang le, tua dan a bel man pe khin zou lou in mahajon te toh kal bang le nuam lou chik a om bang le om maw. A ziak kha market se ta i chiang a. A saptuam vai chih chiang a rate om lou. Ni khat bai bek thau i chih dan deuh te a. Hong hih phut un chin. Dawr a en 300 mai zuak te khong a huai a 50, 100 khong zuak chiang chu min delh lou thei lou maw. Hi leh le amau kha a nek zon nau hilou in chin, saptuam in a budget a bawl tua muhna di hi in chin. Tua a kim a kiang a tute chu nek zonna dia. A kum a khua nuam haksa, leiba sangba toh ana pang ahih chiang a. Hiai kha kon gen beh ut zek. Ale, kipahhuai e. Kou thei zuakte'n tut phal lou a, tua second hand zuakte tut phal lou chi. Au chia thei zuakte a tunglam a tutsak ua leh chu huai lak ong dia chi ua leh chu ong lel hen lan. A kim a kiang a second hand zuakte dawr neite maw. Kha trade license nei ana omte kha hih buai kei leu chi chu deih huai penpen. Thei zuakte, thei zuak uh kha a nin dia huchi di a chi ua leh Imphal bang en leh Thangal Bazar lak khong, Apple khong lam gei kizuak thou, Delhi khong, Guwahati, Kolkata chih khong. Min Bazar sung lampi gei khong i chia zuak thou. Maw. Huaiziak a, a hih theih liai leh chu hiai trade license nei a, a nuam haksa, bara na pia a, dawr ngakte loh toh i chia season ngak tenten a na pangte chu, a season chia saptuam vai hi na, mimal vai hi ta leh, a area laka hong hih nawn kei leu chih chu. Kei mimal kia leh hilou maw. Hiai kim leh kiang a dawr neite ngaihdan ahi. Hi, a huai dan ahi leh nou a pang khawm i chi hiam hiai, i second hand dawr bawlte bangin maw. Hichia, i town i aw kiang hiam maw. Koi hiam khong ai chia na gen theih dan omlou ti diam. Nikum a town i aw a min ka thei chia kei a va hoh ung a mi bangzah hiam maw. Dawr bawlte kikai khawm. Ka buaina uh a haksat dan va gen maw. Mi khenkhat i chih bang a, den lam a non dot masak bang a kitun ding theih khak leh chi a. Haksa sa taka ana pang maw. Tuate khong toh va pai in, va gen hoih taka va gen. Ahihleh nikum chu ahi hi ta, tukum va kigen khin i ven. A hong ki repeat nawn hial dia hi ai chia leh. Lawm khenkhat in hon gen dan ua hong om nawn uh hi'n hileh kilawm. Ok, ok. Hiai dan nou a, hi na chih bang a hon nak taka hon suk buai zoh leh chu, a buaihuai mahmah khat suak di chihna ahi a maw. Huan a, tua one day market chih, i chih dan deuhte bang leh bazar kim khong ahilou, biakin compound sung khong maw. Tuailaite bang ahihkeileh, a huchi kei leh, hiai second hand zuakna omlouhna mun lam deuh veng sung hia, koi hiam khong a ana hih zel leu chih kha. Nou a dia hoih zaw di dan ahi ve maw, omdan maw. Huai kha hoih pen, hi mai. A ziak kha amau trade license nei leh lou hilele, a thuneituten phalna piak leh chu license nei khat chu hi veve hilele, thuneituten leh a power uh kha midang subuai thei din zang kei thei leu maw. Second hand toh kisai Lamka mite'n a i ngaina mahmah mai a maw. Second hand kei bang leh hiai bang leh second hand ahi a. Huchi dan deuh a. Second hand kingaina mahmah in. Huai na bang a, bang lam deuh, bang lam deuh ka chih chu, numei a pai zaw hia, pasal a pai zaw hia, bang khong a pai tangpi deuh in nang na thei? Numei a chu pai tangpi chi ulele ken numei a kha hiai mun chet a chu ka hah khoih kei a, pasal a kihah khoih maw. A pai tangpi a chu numei a pai tangpi a chi ve ua. Numei kichi na maw. Numei kichi na. Blanket khong bang khong la, bang a chia? Blanket. Khovot lam. Khovot lam chia blanket bang leh chu pai mahmah chi di. A bel a bangzah khong a la nei ua leh? A tangpi a kibang hia? Kibang lou e. A kg a liang kikhia maw. Oh. A kg a liang kikhia. A tangpi a, a kaih rual a chu winter van chu kaih rual a 15,000 toh 30,000 kikal khong hi di. A vel maw. Hilele summer a te chu a bel man tam thei in chin. Bel nih, bel thum i lak lele lakh 1 lam khong val pah maw. Ok. I houlimna nuam a, bang a tua teng ban a non kup beh ut om hia, hiai second hand zuakna toh kisai bang a maw. I gen beh ut, kup beh ut na nei om diam? Ka gen beh ut chu, khatna hiai gen leng. Second hand zuak kichi kha kivakna tham ching in chin. Huai zoh chiang a, bangchi dia, officer hilou lou dia. Mi nuai a kiloh lou dia maw. A dinkhiakna tham ching in chin. Huai dia kha masapen a, theihna maw. Theihna ka chih chu bel khat, bel va la ta hang a, huai i bel lak pen kha kihong tai chi. Hiai pen bangzah man di. MRP om sau lou chia, hiai pen bangzah man di, hiai pen bangzah man di, a tawm a tam man di, khen theih ngai maw. Huai kha ahi dia. A zuakna di zah i theih kei leh chu, man theih mawk maw. Tua lou a, tua A kipan thak lel chi ni. A kipan thak hi na, kipan thak nailou hi leh. I tu lel a kha mi tamzaw buaina daily collection la te chu. Daily collection la un. Bel leh bata la un. Niteng a sales uh kha 4000, 5000 bang hita leh. Daily collection a piak uh kha 1000, 2000 khong bang hi. Ma, a bel man bat uh kha a sing a sim, a khente lak a sim khong om ma. Tua khong hin sim. Huai, bel man pen pe zaw di ma. Ahihkeileh daily collection sum pung lak pen pe zaw di ma. Ahihkeileh bangzah innsung a zat diam. Hichiang kipeipei chiang ua kha khente kipei sual gawp. Ma, huai kha pilvan ngai in chin. Ka chah ut chu, ka gen nop chu. Ahithei tawp in kha daily collection la kei uh hen lan. A bel in bat zaw hen lan. A muh sunsun uh niteng in a bel neite pia uh hen lan a sum pen. Ma, huai lak a meh man di bang a poimoh man di, 100 200 chi a, 1000 2000 chi a. Amau, china, bang khat leu chu. Huai chu, i dinsuahna dia ka gen nopte lak a khat hi nawn leh. Ma. Huai lou a, tu lel a dawr, ken leh kum 10 val dawr ana ngak kei chu. Huaite dawr second hand dawr, mun dang a kisuan mawngmawng lou ma. Kum khat loh tamna lamlam delh chihte pawl kha success lou e chu. Hi tham. Second hand dawr kum khat ngak. Dena thei man lou chih. Ma, theihna poimoh ka chih pen. Second hand bangchidan a chih thei ngai ma. Huai zoh chiah a mun a nawn chiang a kha hardware dawr a loh tam zaw. Ma, huai kisuan hardware dawr a leh tua dan a. Ma a bangmah thei man lou a. A loh tamna delh in ready made dawr a, khedap dawr a, i chia banban a kisuan chia amau a dia kum 5 kum 10. Loss maw. Loss. Huchiin chin. I van laknate, i mahajon ten koi mun a van la ua chih khong leh theih ngai maw. Ahihkeileh koi vante hoih a chih theih ngai. Tua dan khong dawr ngak kawmkawm a maw. Study ngai. Ken chu ka dawr ngakte kei leh gen ing a. Zi leh pasal khong na neih chiang ua, na nek zon na duh hiai kal leh hong hilou maithei maw. Huaiziakin a tua na kizil hun lai un a kon hilh dan in hi ua. Huai dia chu khoih tam ngai. Khoih, khoih di. I chih ve khoih mai leh puan hoih leh hoih lou bang kithei ven maw. Khoih tam ngai, theih ngai. A loh lam pen, hiai zon a tawm, huai zon a tam, chia na kisuan suan ua leh chu, den chiang a success lou den hi uh, lohching lou den hi uh. Na hih val lak uh, hih tinten leu te chih chu ka gen sek ahi a maw. Gen ut chu tam. Gen ut chu tam, chi di. Tuni a, hiai a, heutupa Biaksang toh i houlimna uh hiai teng hun sak ding a. Lamka second hand paidan leh i business tuamtuam paidan te, i business paidan khenkhat a hon gen te, i zaina i thei chiat a. Huan a, amaute bang leng haksatna khenkhat ana tuah uh. I business bawl ahihna uah, amau thil bawl pen suse thei ding a, dena i gen one day market chih tuamtuamte bang leh pilvan huai mahmah ahi chih kha. Amau hon gen apan a theih theih a, huaite bang leng, entute'n, a thak a amaute i theihsiam kawm a, i koi mun hoih dia chihte kha hoihtak a sui detdet dingin i kingen in, i kitheisak a, tuni a i program uh hiai tengin hun sak di, kipak e.